Con 9 minutos de atraso comenzó a sonar una de las principales sirenas ubicadas en Valparaíso. Ese ruido era el encargado de alertar a los peatones, trabajadores y funcionarios que estaban en el plan de Valparaíso que había que evacuar a los cerros. La falla generó que muchos no entendieran lo que ocurría y la evacuación tardara más de lo pronosticado.